Really. Reit, tro fi. Oce, so be cylchdroeon? Ie. Sut faint sy'n cylchdroi dy goesau ni, neu dy owinion, be di o? So cylchdroeon yw'r faint o weithiau mae'r cranc yn fynd rownd mewn cylch, felly mae fe'n wahanol i pawb. Fel cyfartaledd, RPM yw faint o cylchdroeon mae'r cranc yn neud o fewn munud. Felly gallai fod yn wahanol, gallai fod lawr at tua 70 lan at dros 100 o droeon y munud. A dyn deud ar y cyfrifiadur na faint i'n neud? Ydy, mae fe'n dangos i fi'n gwmws fan hyn faint dwi'n neud. So sut be mae'n dda i mewn ras ta fatha? Mae fe jyst yn arbed, os ydych chi'n cael curiad uchel, felly dros 100, ydych chi'n defnyddio'n fwy o'ch systio cardiofascular, ond pan ydych chi'n grindio gear mawr a chi'n mynd yn ar y bach, ydych chi'n defnyddio cyhyrach i fwy. So ti'n gwybod fatha be system egni i ddefnyddio efo hwnna, ie? Yn gwmws. Cool.